Salut tout le monde, ici Coche pour un nouveau tuto. Oh. Oh. Tu kiffes les voitures de course? Ouais. T'as toujours rêvé d'avoir une caisse de malade? Ouais. Mais t'as pas les thunes pour l'acheter? Ah ouais, non, là c'est la merde. Eh ben t'es tombé sur la bonne vidéo mon pote, parce qu'aujourd'hui je vais t'apprendre à imiter le son de la voiture de course en beatbox. Sa mère pélo, aïe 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 aïe. Ouais grave, c'est cool, par contre il faut absolument que tu fasses un truc. Ouais, quoi? Tu te calmes, direct. Let's go. Le secret pour faire ce son, c'est qu'il faut mélanger deux sons. Premier son, faut faire une vibration des lèvres. On va empêcher l'air de sortir par un côté, moi j'ai choisi ce côté là. Ça fait ça. Je te cache pas que ça te fait une gueule de hamster, mon pote, là, hein. Oui, ah oh bon. Deuxième son. On va rajouter la voix, comme ça. Maintenant, il faut faire les deux en même temps. Alors après, on peut mettre la voix plus ou moins aiguë en fonction de ce qu'on veut faire. Faut pas le faire trop aigu, sinon ça ressemble plus à rien. Bah là là, comment ça tue? Oh oh oh, tu comprends, quand on te parle, toi, tu te calmes. Et maintenant, bande de petits vénards, deux astuces. Première astuce, il faut passer les vitesses. Faut faire comme ça, regarde. Avec le vrai son, ça fait. Deuxième astuce. Pour faire le moteur qui ronronne, on va faire un roulé de langue, comme ça. Et voilà, je vous ai tout dit, maintenant c'est à vous de jouer. On va voir ce que t'as sous le capot. Ouais ouais ouais. Oh, my God.